Sanibonani molweni ndenamkela ku-SRC-TV ngesiXhosa. Usineke bethi uqhubekile nombuzo ke kuVuyokazi othi why engesolona ilungu lomndeni wakwaMseleku. uVuyokazi umphendule ke ethi okwangoku abantu abangamalungu befamily yakwaMseleku ngabantwana bakhe. Hayi ke usine oko ke emele ngemibuzo regarding nento yokuba ngumomkhulu. Apho ke impumelelo phike woma ke into yoba yena wakho wathembisa uVuyokazi ngento yoba uzoba ngumomkhulu, uthi zange walikhupha namini eyi-1 ke elo ilizwi yena. So ke uVuyokazi ude wafikelwa ziinyembezi ke kwayena ke nayo le mibuzo kaSine. uSine ke ngoku ukuthi hayi Vuyo ungakhali, hayi ke uAbongwe ke naye azame ukungenelela ethi uSine Makeme abesesithi hey hayi kumpilo uyabona ngoku uSine uyagaslighter yonke lento kanti ayo yakhe lento ikampumelelo noVuyo. Hayi ke sana uSine nanku ejikela uAbongwe uyalila phofu uthi akazutheni lento ecinga uba urongo ngokubuza and uphofu uthi umxina ngemibuzo uVuyokazi. Ithi ke uAbongwe kukuba uSine uye wabuza phela emqaleni ke ngoku kuye wabe sefuna into yoba nabo mababuze. Hayi ke abayingena ke bona le ayo yabo into. So ngoku uyalila itshomi yakhe ke naye ke izamile ke ushiyeka ke apho uye wemka ke shiyeka itshomi isithi ke kuAbongwe wena awumhloniphi uSine and uAbongwe uthi khange ndenze nto ndimbuze umbuzo and ndithe makaqhubeka abuze and khange ndikwazi ukuthi enye into endiyithethileyo mna kuSine kuba makayeke ubasa umlilo qha kule nto and uSine uthe wabuyisa izinto zakudala esithi back then wakhe wathi. So uthi akaliliswa yile nto eyenzeka aphuliliswa mhlawumbe izinto zakudala zakhe ke noAbongwe singazaziyo. So uSine ke xa besendlini ke ekuseni ke uvuke umngane wakhe embuza uba right na besithi ayekho kanti right ngayo phofu ugwexa nanotshomi yakhe uba xa undijongileyo na ndi-right. Ethi ke siblings zakhe zona azimfuni ngoba yena akanabazali. Owakhe umama wabhubha ngo-2008. Uyagixa ke uNono uthi ke sana uyafana noba yena akanayo tata wakhe, utata ufana nethoyi kuye ngoba noba angamxelela ngeke amhoye ngenxa nazo uzohoya aba banomama. So uthi uAbo umenza kanje ngoba yena enoma nobaba. Kanti guys uMacele ufelani kuSine emthande waze wamkhulisela nditsho umntana. Kutheni le nto uSine ingenambulelo kangaka? Okanye ke ininzi into eyenzekayo behind the scenes esingayixelelwayo okanye esingayiboniswayo thina or kuya-actwa apha ngoba ngoku uSine uyayibaxa uzenza i-victim ngento engadibenanga naye. Le into biyeka Mpumelelo noVuyokazi not yena bekungekho ngokwakhe nje. Uthi ke abantu bazii-fake noTirelo komqhwabela izandla uyamncedisa andazi noba umkha ingqondo na. And ke uSine umdala kubo bonke abantwana kodwa wenza ngathi ngoyena omncinci. Iwesi ke eyoba athi uyise yithoyi kodwa useSun City because of uyise une-monthly allowance ngenxa kaya yale thoyi yakhe engutatakhe phofu. So uMseleku usengxakini guys apha kuSine. Kudala ke nathi siyithetha ke into kaSine uba hayi inoba udinga uncedo. Into yakhe ngoku okanye ukugula kwakhe kuya kunyukela ngangandlela yoba befanele uba ukhona uncedo sewalifumana because hayi kuthando nesithembu ziingane zesithembu nguye nje iproblem okanye uyazenzisa but ke abuke ngathi yazenzisa nguye lo uyingxaki because kuthiwa akafuni imisebenzi lo muntu akafuni nophangela njengoba esenza i-victim ethi bamjongela phantsi abanye abantwana. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.